Hello bayap song norok no hai sanai kok brok channel lo lamsoko tini jeng Mary Deborma Tiprasa Toxic te Anjali Riang brok khorok thani controversy no tei sabosa ya abono silainai norok joto no saimana social media o controversy chole khan ke je brok ni subscriber te follower kobang abono jiti uithango hnei je brok ni fan following kom hinke a brok ni kok no kaham ke khana gis nai jegya phiaba tini ni video jeng site kaisa ni kok no khana yawi khorok tham ni kok no kaham ke khana oi bujigui sabosa ya abono silainai hai nang ko rang kam nang ne phalma bai nya bele nang nang thaka he di bang je sanam mo thaka ta bono ang to just ati thaka ka bo saw an gan ani cha ne an block he di bai just ani 2000 rang sing pa no back he di sti nang ang bai bok saya ta saya ko kore nang an so mane ging ki sauna koi ar po bung anu rang dari hale nu nang rang ripai mosle ni bode ke kok sa saya bung anu ke ar po jungte wah ang buno kol khie kama ke sa nu rang da mona ne sia ar ke punung jodi rang da fu sisa wah ano kol khie rang da tu nge nu ano sake khamu nge ang buno sa abo bai merino 2000 rang na oi number of block khairi rang sai sika asikok buri so ke dong norok excited ta sab nai na mujung bin mukhang dekhna mani gang ruduk nai ka boja ka tong aborong ke khere koi mole oi tikli tu ga bin photo rok ruduk oi ro logamuna buri chit khane bin bumung ke Anjali Riang bo boja gane anga bo sairi o bo hingke Kanchanpur ni social media o norok kabang man controversy nukhana phiaba o controversy inke belai ni lasima singchasi khoroksa singer no rang 2000 chaw hnei bermani abo belai ning lasima singsa kok Padingko otini video jeng sebai sukrobo saimalani sabosa ya sabotalar sawi tong akok rono kaham ke silanya pei laskang jengmani hinke Mary Debormani fan rokni comment deisi o controversy jengmani kalayo Mary Debormani fan eba ke subscriber rok sal kedugma romoni comment khai tong bage bai nang haini hai tewaisa album khlai fidi hnai ayang Mary Deborma bo obahai comment rokno sal kedugma romoi nai tongmani ekdin salsaoke bobo accept khlai naka hai no hai tewaisa bobo music industry wo comeback khlai fisnai hnai abai ke nang Mary Deborma bo bini subscriber rokno dirga basa sakang no surprise runa bagai khoroksa singer Anjali Riang bai contact khlai khar chabung paina bagai phiaba aboni koyek din pore 16 September 2022 o Mary Deborma bini YouTube channel bising tei kaisa video upload khaika thokai jaka ang hinei ayang Mary Debormani fans rokbo o video no nugui puito sawi manlia bahai khoroksa asuk singer kaham obohai samung sitra tangui mankha hinei bayap song o video ni bising tei Mary Deborma sawi khnaroka bo bini fans rokno derga phosa sakang no surprise na hinei khoroksa singer ni thaniwa rechabung paina hinei rang advance romani rang bo phirogui rojaglia rechabung bo rojaglia hinei o video kaisa bo sawi khnaroka ang thokai jaka hinei khoroksa singer bai rechabung paina hinei kok salaibe meni yagulo rechabung ni dam ungkha 5000 taka hinei a 5000 taka ni bisingo Mary Deborma bo 2000 taka advance send khai roka tei bat baki no hinke rechabung manbai mani yagulo no send khaisiwa no hinei aboni point aike no Mary Deborma na Anjali call khai saurka bo tei alka borok no 12000 taka khalagi rechabung phali roka ang no rechabung rogui manlia hinei a kok no tegi nang Anjali bai Mary Deborma kok bang lagi Anjali Mary Deborma ni number no block khlai rika amsuk joratoi jeng wan sogui nai khainke Anjali no jaya kalagi tongo tamani hinke bo Mary Deborma bai kok rejak ungui tongui bo tei khoroksa no rechamung phalna kalaike bo Mary Deborma bai kok thaisa pan sawi or rechamung no phalkanke amsuk kok bang lai kala khamung phiaba kok tor lai meni ke aba hisi Mary Deborma Anjali no rang 2000 taka advance rumani abono back khaina sakang no kok bang lai number block ro lai meni aboni bagai no Mary Deborma bo bini rang 2000 taka no phirogui manna bagai WhatsApp je text khalai mini abono screenshot na oi pura khlogoi phunogoi roka as a proof hisabe phiaba o video ni bisingo Mary Deborma keboni mungno mention khaisaya tamani hinke bo bini rang 2000 taka no si phirogoi manna muchugo bo kebono lachimung rena muchugya aboni borechi khoroksa hero ni entry ingo aboni mungkha Tiprasa Toxic ke biang ni athamalang phagei pura khlogoi phunogoi roka o buri sabo bini mung tamo boni photo bahai bo jotono khlogoi phunogoi roka phiaba tabak wansok jagnai kokhe abo haisi Mary Deborma Anjali ni mungno puila ni jiming paithak jora mention si khai saya hinke Tiprasa Toxic ke bahai ke Mary Deborma ni rang 2000 taka sanai Anjali ni bahai ke saiman khana Mary Deborma de Tiprasa Toxic bekni chap lagi o video no snam dihnei samani klai khana phiaba norok abono sia angi tongkhan ke norok ni bagai sanai kok borok tongo ang norok no jotono khlogoi sai khana ronai
Mary Deborma o video goto keboni mungno mention khaya hnai chawi khnaroka tei je WhatsApp o text khalemeni abono screenshot naip nungmani jaga obo Anjali ni mungno blur khairojak thikna abo belai ni kaham kok phia ba je kaisa voice recording tongmani jaga oke Anjali ni mungno phunogui rakha abo bini ichhati je phunogui rakha na mistake dengkha abono to bhagwan nungjane Aroni bisingono Anjali ni mungno nugoi tiprasa toxic bo 100 IQ lagogoi videos namgoi rakha asuk jora tejong 100 goi nakhan ke Mary Deborma ni bo saya tongo o jaga obo Anjali ni mungno blur khai rakhan ke o kok asuk torkla khamung tiprasa toxic bo videos namgoi mangla khamung Hai no hai aboni dujin poreka Anjali bo o controversy ni kogno de kaisa videos namoi pura kok logoi sawi knarka Anjali sawo Mary Deborma bono je rang hormani abono bo sawi semanya hnai tei bo sawo Mary Deborma bono rang transfer khaikan ke ba bo call khaikan sarke chakamung eba WhatsApp je screenshot naifan send khaikan ke chakamung hai hnai Anjali bo sawi knarka Amsik jorate jin jotoni kogno kaham ke khnagoi nakhan ke abo keboni chaya kare abo misunderstanding nglai manise Anjali bo Mary Deborma no rechamang phalna hnai kok rejak ke teibo tei alka borokno rechamang phalna kala ke Mary Deborma no call khai kok thaisapan sahor kan ke o kok ase asai gla khamo Mary Deborma bo je Anjali ni rang transfer khaimani abono bo screenshot naifan rohor kan ke o kok ase torgla khamung eba tei bo je videos namani jaga o editing kaham ke khlai kan ke eba Anjali ni mungno kaham ke blur khai rokhan ke o kok ase te tor like khamung toxic depression ni kogno sana thangkhan ke o controversy ni bisingo toxic depression ni kunu phanang saya kare tei alka video no tangbo sawi mania jodi si Mary Deborma kaham ke blur khai rokhan ke ba toxic depression bo videos namgei mangla khamung ble haide tabokhe o controversy paima diki ning thangai tongmani klaika Anjali bo Mary ni rang 2000 taka bag khai rorka phiaba Anjali kaisa jaga o mistake khai tongpio ka toxic depression no case khaina hne bayap song angbo a jaga o norokno ani personal opinion kisa share khaina musugo Anjali riang nung sak no at least ni 100 tongkhan ke eba beskango nung tei bu kucho kanani 100 tongkhan ke abo hai expose video roast video rokno nung ignore khaina ni srengna nangnai ani hisabai to o controversy o kebono chaya nugya abo misunderstanding nglai manise tini nung mistake khlaika boinono tini expose khlaika beskang ya pre chepmani jaga nung o mistake no bkhau nargai samung khaikan ke boinono expose khlaigai manya oboni ni sak kahamni bagai siklaigo boinono tini expose khlaika nungni ni samungno teibo improve khaina ni maka Mrs. Anjali Riang Bayap song obon ani personal opinion norok ni personal opinion ke tamo tola comment section no sanani tapokdi tei je obah videos namgai tongnai chini ti prasar no ang koina musugo norok obah videos namai tongkhan ke teisa kaham ke 100 videos namnani try khadi tamni ke khoroksa borok ni career destroy fan ungai mano norok obah ke videos namai tongkhan ke amsing bayap song o controversy o ke boni saya grei abo misunderstanding nglai mani si ke bono head nani nangya toxic ti prasani kokno sanatang ke bini besaya tongo phiaba o controversy bai kunu lenden grei bayap song norok tamo wan sok ti prasa toxic ni bagai bo video toi phane je abono comment section no sanan tapokdi haidin ke haino hai toisan video pro mala lipis nai চাকরি বাকরি জায়গা জমি তঙ্গ দেবা